Gloria a Dios, aleluya. Santo, maravilloso, gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria, alabanza, alabastin ñañay turiy maskaykuychik. Gloria a Dios, aleluya. Papanchikman kachun gloria, alabanza, gloria a Dios, aleluya. Kaypim kachkan payqa alabanzapa chawpinpim. Gloria a Dios, aleluya. Amén, turi ñañay tarikunkichik nachu. Aleluya, gloria a Dios. Leeykusun ñañay turi. Papanchikpa sutinpi, Churin Espiritupa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Aleluya, gloria a Dios. Kayna nin qillqan. Dios Taytallaymi michiqnillayqa, manam imapas pisillawanqañachu. Sumaqllaña eklleriq pastokunapim ñuqallaytaqa samaykachiwan. Yakukunapa hawkalla kasqanmanraqmi ñuqallaytaqa pusaykullawan. Musuq kallpatam quykullawan. Sutin hatunchasqa kananpaqmi allin ñanninta pusaykullawan. Manchakuypaq tutayay wayquntaña rispaypas manañam manchakuniñachu. Qamqa ñuqallaywanmi kachkanki. Varaykiwanmi, tawnaykiwanmi kallpanchaykuwanki. Enemiguykunapa ñawpaqninpim miski mikuykunata churaykapuwanki. Miskillaña asnaq perfumiwanmi umallaymanpas talliykullawanki. Copallaytam lliwparichinki. Kuyapayakuynikiwan llakipayakuynikiqa ñuqallaypa kawsaynillaypim sapa punchaw kachkan. Dios, Tayta Diospa wasinpiqa sap wiña wiñaypaqmi kawsakusaq. Gloria a Dios, aleluya. Taytay, wiña wiñaypaqmi qamqa kawsachikuwanki. Gracias, Señor amado. Dios Taytallay, kaypim kachkanki, yanapaykuwayku, ayudaykuwayku, mastaraq yachaykachiwayku, Taytay. Misericordiaykiwan, papay, sayaykachiwanki kay puntaykipi mana allin warmita. Dios Taytallay, gracias, agradecikuyki maynatam kuyayki, Taytay. Aleluya, Taytay, qammi kanki yanapaqniyku, qammi kanki tukuy ima ruwaq. Tukuy ima viday ruwasqaykipi imas mana adoraykimanchu, alabaykimanchu, Taytay, qammi yanapawankiku. Aleluya, Taytay, gracias. Qamman kachun gloria, alabanza. Gracias, Taytay, qillqaykikunamanta yachachiwayku mastaraq. Taytay, kichariy ñawiykutapas, Dios Taytallay, qamman adoranayku, alabanaykupaqpas, Taytay. Aleluya, gloria a Dios. Santo, maravilloso Jesús. Aleluya, gloria a Dios. Gracias, Trinidad. Papanchik bendisunkichik. Kaykamalla ñuqawanqa, ñañanchik Celia continuanqa. Gloria a Dios, aleluya. Santo, maravilloso. Bendito Dios. Gloria al Señor, aleluya. Ima sumaqmi qillqa ñañay turi, gloria a Dios. Aleluya. Tutaypiña kaspapas manam ñuqanchikqa manchakusunñachu. Gloria a Dios, aleluya. Takiykusunchik himnokunata takinanchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Cristom chiqap kaq. Gloria a Dios, aleluya. Cristo. Wiñay kawsaytam qunqa, llapan iñikuqqa pampachasqam kanqa. Wanakuqman wiñay kawsaytam qunqa. Qillqaykiqa Dios Taytay, mielmantapas mas miskim hawkayaytam quwan. pachapi kan quri qullqi ichaqa Dios Taytay lliwmi tukunqa. Aleluya, gracias Taytay. Gracias Señor, aleluya. Y hermananchik Anita ñuqanchikwan. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Haykam rimaykunchik, gloria a Dios, alabay Dios Taytanchikta tukuy sunquykiwan. Gloria a Dios, aleluya, bendito Jehová. Amén, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik, ñañaykuna, turiykuna, amén. Haykata kusisqa kachkanchik, gloria a Dios. Hamuranchik Tayta Diospa wasinman pay yupaychananchikpaq, amén. Gloria a Dios. Dios taytanchik hatun bendicionta quykuwan qamkunawan kuska himnukuna takiykunanchikpaq, amén. Gloria a Jesús. Chaynallataq rimakuykunchik llapallan Facebook ukuntakama hawakamaqninchikkunata, amén. Dios taytanchik saminchachun. Gloria a Dios. Takiykusunchik ñañaykuna, turiykuna. Número 136, amén. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Tariykunkichikñachu ñañaykuna, turiykuna. Aleluya. Jesucristo wiñay kawsaq nin, amén. Gloria a Dios, aleluya.